This is Manco Capac and Paddington Bear. Thank you for watching. It was a fantastic atmosphere. Great evening. Love you all. En las manos de Juan Diego Flores, aquella majestuosa noche con sabor a Perú, estaba el oso Paddington, ese mágico personaje de los cuentos infantiles ingleses, cuya historia se remonta a la Amazonía peruana. El recóndito Perú, una vasta e inexplorada naturaleza envuelta en misterio. Que se quede el infinito sin estrellas, o que pierda el ancho mar su inmensidad, pero el negro de tus ojos que no muera, y el canela de tu piel se quede igual. Y él le dedica una especie de serenata a Paddington, generando pues el aplauso y la sonrisa del público. Disculpa, pero no sé cómo te llamas. Oh, tengo un nombre de oso, pero parece ser bastante difícil de pronunciar. No está maduro. ¿Te gustaría tener un nombre inglés? ¿Un nombre inglés? ¿Cómo cuál? ¿Paddington? Paddington. ¿Paddington? Lo siento, me gusta. Se lo canta a Paddington, ¿no? Y le hace una serie de caricias, incluso le manda un besito volado, y el público los festeja, sonríe. Y fue un momento interesante porque también estaba el Perú presente ahí, ¿no? O sea, estaba Juan Diego, que es peruano, cantándole a este osito que viene del Perú. Y finalmente, cuando canta Rule Britannia, sale vestido del Inca Manco Capac. O sea que el Perú estuvo en todo su esplendor. En Royal Albert Hall de Londres, el legendario auditorium fundado en 1895 se estremecía con la voz del peruano Juan Diego Flores. This was the charter of the land, and guardian angels sang this strain. Patriótico, que se rompió de alguna manera con esta presencia del Inca Manco Capac cantando Rule Britannia, ¿no? Imponente además Juan Diego vocalmente con una entrada majestuosa, ¿no? You a good outfit. And here is Juan Diego Flores to sing Rule Britannia. Is the last king of the Incas. Este no era un episodio más en su espectacular carrera lírica. Antes de morir yo quiero cantar mis versos del alma. Everybody. Su velo canto cerraba con broche peruano la última noche de los prom de la BBC, un ciclo de conciertos que paraliza la vida nocturna de la capital inglesa y que invita a la familia del mundo a corear las canciones que prepara el invitado especial. Traigo hierba santa pa' la garganta, traigo pésimo pa' la enchazón, traigo arecanino pa' tu destino. Un festival de música clásica que rindió homenaje al éxito de Celia Cruz y que gracias a la tecnología cantan a dúo para el mundo. Pero yo traigo hierba santa.
Y así, como tuvo su noche, Pavarotti y Carreras. La cobertura del Proms de la BBC 2016 movilizó a cerca de 150.000 personas dentro y fuera del Royal Albert Hall. La cobertura televisiva llegó hasta China, superando los 500 millones de televidentes. La voz de nuestro embajador Marca Perú aseguró su presencia en la próxima edición 2017 de este clásico de la música inglesa. Que se quede el infinito sin estrellas, o que pierda el ancho mar su inmensidad. Y ya viene el regreso de Paddington. Porque soy un oso. ¿Un oso? Llamado Paddington. ¡Vamos, Paddington!